Цхьаволчо ма-аллара, вайн го кхайла ладоьгӀча цхьацца кегий нах. АлхьамдулиллахӀ, дукхахберш дика хӀума юуш бу. Хьаэца нах байъача тӀом сийна цӀе хьалийначарна дин толур ду. Таханлера бусулба дин нах тавхьид хьаэца, Ӏакъида, тавхьид йоьшуш хьийчахьана ду моьтту дин. ХӀан-хӀа, пайхамар, Ӏалайхиссалам, асхьабаш иштта тӀом бина, иштта. ХӀан-хӀа. Ӏакъидат яржо, и тавхьид нахе дӀа а кхачо, и къаьмнаш нисбалийтахь, РибӀий, суна элира. Боданашкара шуна юьре да. Нахана Ӏибадат дечара, шу Дела АллахӀе Ӏибадат дан, и бай Ӏалашо яц хьан. И ма яра и Ӏалашо. Нахе дин дӀакхачо. Тахана и гӀовгӀа мел еш волчуьнга. И бай дин даржадар агӀо бан бац бохуш, вай герз хьаэцна, нах байчий, тӀом бичий, хьакхача бай, оцуьнций бай. Халас, иза оьшуш ду. Делахь декъа цӀена оцу хӀуманца бай даьржар дац дин бохуш вай. Оцу стаго юй и асхьаби йолу Ӏалашо, кхоъ шорта хӀоттийна араваьлла вуй иза. Цхьа тавхьид дийца ваханий и цкъа. И дукха верг дуьйцуш верг цкъа хӀума дийр доцург хуьлу. Гений ваьлла, массарал гений ваьлла, дика тӀе кола а молуй, гӀорчӀа ша вуьзчи, мозно аьлларг ду иза. Мантикъу зубаб ду иза, мозно. Сарралц цунна маӀан тӀехь а лаьлла, суьйранна мозно аьлла боху оха эхир бошмаш. МаӀан тӀехь лаьлла бу иза. Туно ма яьхна бошмаш сарралц. ТӀехь мекх тесна, буьйлабелла лаьлла ту. Сарралц кӀадбелла ту чу беана, маӀан тӀехь лаьлла мозно боху оха эхир бошмаш. Тахана дукхахболчаьрга и мантикъ. Яъни, ша хӀумма ца дечо, ша хӀума деш верг цкъа хӀума дуьйцуш ца хьо. Цо дина карадо, цуьнан результат хуьлу, иза дика чекхволу, иншааллахӀ, нийса хьо ахь хир ву. Ткъа хӀумма дийр доцург, сиха нах бегга хӀаллакбина, дӀабевлла, летта, ура, йоккха гӀовгӀа яьккхина. Ша вац цхьанхьа. Иза мантикъу зубаб ду иза. Мозан хьекъал, кхетам бу иза. ХӀунда мозно аьлла, кица ду кхин масала. Оха эхир бошмаш. Ша ца динарг дийцар. ХӀокхахь, пайхамарчу дарсехь дӀа ма дахара вай: «لم تقولون ما لا تفعلون». Аша хӀунда олуш аша ца деш дерг? Ша дечо цкъа а эр дац, хьаха дийр дац. Иза цундела хьал хийцадалар, и дича ду я хӀара дича ду бохуш, хӀокху аяташ ду-кх вайн билггал Ӏаянан хьагуш, тӀера дӀадеша йиш йолуш. Сийсазалла тӀееаний вай, мацделлий вай, къеделлий вай, охьатаӀийний вай. Хьовса деза, бахьана хӀун ду те? Къуръан чу хьовса ма деза бахьана. «ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون». Иза Ӏеса бу, тӀех буьйцуш бу нах. Нах нисбелла, хьал таделла, тавхьид Ӏамийна, дин Ӏамийна, цул тӀаьхьа шайн шовкат чӀагӀъелча, тӀаккха гӀур ду вай лула а, кула а, нисбан нах. Ткъа шен нисделла хӀума а доцуш, къамелаш, фитна бай ца ду. Эрна хабар. Иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, асхьабаш, уьш ара а бевлла, цара и болх бира, хӀара дира, иза дира боху дуьйцуш верг. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, оцу балхана ара бовлале 13 шарахь кеч ма бира уьш. Цундела цо хьалххе тавхьид тӀехь, Ӏакъидат тӀехь, дин тӀехь кечбина мужтамаӀ чӀагӀъеллачу хенахь, хӀинца бара уьш. Хьаваьккхина сахьаби вара и, Ӏумарс дӀо, СаӀд бин Аби Ваккъас орца дехначу хенахь. Мадад еза шена, накъостий бахкийта аьлла, Ӏумарс кехат даийча, 4000 тоьа ю хьуна ца элира цуьнга. Ша 4000 къонах дӀавоуьйту хьуна аьлла. Хьакхаьчнарг виъ стаг бай ваза. Зубайр бин Ӏаввам вара. Виъ стаг вара Ӏумарс царна вахийтинарг. ХӀора къонах эзар маьх болуш ву шен. Виъ стаг ву, гӀо дан орцана ваийтинарг, и виъ хьан ма кхаьчна толам баьккхира цуьнан. СубхьаналлахӀ, виъ стаг, 4000 стаг мех вара виъ стаг. Тахана вай дуй, 4000, хьан? Виъ стаг мех.